Busidongor mazé 280 femili funjotin endilla fara eriya ar endilla IDP kemp hoódde, IDP kemp mazé zaibolla buli hoine Mog bagiye elan goijjé de endilla kessú hóbor loinar. Ar Bangladecor mazé Bangladecor montri ókkol mitingot boicce, ar baáror decóttu manúic ókkol aiyén, UN Secretary Council-ottu manúic aiyén, ar Bangladecor mazé miting goijjé de Rohingyare nizor wottonor mazé wafes zaibolla buli hoiyén, ar héndilla kessú hóbor loi onorar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murad Rahman bái, bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorí. Aijja óilde 2024, 11 macor aijja óilde 24 tarík. Murad Rahman bái, ki hoitó sailé, Mro Nadle Ruwa hoódde ekkán Busidongor mazé ekkán fara, ar ekkán óilde Aliyong buli hoine ekkán fara. E duiyán farattú manúic ókkol endilla tokoriban 280 femili, aró fara, fara iín dhake dhake ziín fara ókkol asé, e fara iínottú manúicoré neeliyán ar Busidongor mazé IDP kempor mazé zaibolla buli hoine Mog bagir torfóttu elan goijjé de, endilla dahá zar. Hás gorí na Mog bagi Twitter mazé post ókkol tuille, añí onorare zenan English or mazé post tuille de asé, ennan añí onorare dir, onora fori sai, buijjó né? Murad Rahman bái, enaró sáñte sáñte ítara hotá hotá sáñte de, Mro Nadle Ruwa hoódde fara, hénnan hoódde Aliyong hoódde duiyán farattú héndilla 80 femili, 80 femili óile 80 án foijjonto gór eriya óde, ek femilittú ekkán ekkán gór. Héndilla 80 femili foijjonto IDP kempor mazé zaibolla Mog bagir torfóttu elan goijjé. Ar zodi no zan zodi hoódde óile manúic inor uore zodi héndilla zodi mosibot aiyé de thaimor mazé Mog bagi kessú no goríbo buli hoiyé, mosibottú no basaibó buli hoiyé, ar ítara manúic elan gorédde héndilla dahá zar. Ar hás gorí manúic inore fara inottú azur gorí dedde, fara hínor mazé héndilla IDP kempor mazé zaiyé ar ekbar wafes nizor góror mazé, nizor farar mazé aái faribó de, ennán ki nai, acá nai. Eçe Mog bagiye leikké de, mani ki nizor femili ókkol ziín endilla fara eri diyé zargói de asé, ítara wafes aái faribó de hénnan acá nai buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu news or mazé leikké ar pec goijjé de héndilla dahá zar. Murad Rahman bái, en zibá kaintukka, kaintukka asé, híbar torfóttu héndilla gorí ene special bábe post tuli ene hoódde, hás gorí na Busidongor mazé, Rekampremor mazé ekkán Busidong asé, ennanor mazé Mog bagir parliament baninne, bani félaiye buli hoiyé, yar agottú oral diye, Mog bagir zedún mani ki kulle kul, zehán ekká sis gorá foille beggín Busidongorttú cúru goríbo buli hoiyé, ítarar torfóttu hoódde héndilla dahá zar. Murad Rahman bái, enaró sáñte sáñte héndilla Mondur mazé de Rohingya ókkolore ekkuti ehóno zulum gorédde asé, aró already zulum gorér, ehóno gorédde asé yó. Murad Rahman bái, ki hoitó sailé Bangladecor mazé héndilla, Bangladecor ziín Prime Minister asé, tará héndilla mitingot boicce de, baár decóttu héndilla OIC, ASEAN decóttu héndilla kessú manúic ókkol aiccé, ar European Unionottú héndilla member ókkol aiyén ar Bangladecor mazé miting goijjé de héçe Rohingyar babote hotá hotá sáñte ki buli hoilé hás gorí na zibá Doctor Hussain sáheb buli hoó ibár torfóttun, ar Touhid Hussain hoódde ibár torfóttun, ar héndilla Doctor Holil hoódde ibár torfóttun héndilla tinnúa foijjonto Bangladecor mazé montri ókkol tará hín bodda bodda ekkán decor mazé ar ekkán decor mazé hotá hoi fare de héndilla tottór hodún montri ókkol tará mitingor mazé boiyén ar hoódde hás gorí Rohingyar hóbororé joldittú joldi Rohingya ókkolore nizor wottonor mazé foóñsai dibolla tará héndilla kucíc gorédde héndilla dahá zar. Muúntu tokoriban 5 bosóror bútore Rohingya ókkolore, 5 bosór foijjonto thaim diye, 5 bosóror bútore Rohingya ókkolore nizor wottonor mazé loi zaibolla buli hoiyé ar ítara furafuri kucíc gorér. Aró sáñte sáñte ítara mitingor mazé hoódde Rohingyar ziín furafuri hók ókkol diya foré, hók iín cóti loi ar ítara zaga zobin, gór bari, endilla tará sefti hísabe gorí ar decót no zain ar mara no há de endilla, zulum no há de endilla sistem gorí ar maincóre foóñsai dibo hoódde, ítara habos fanna goríbo hoódde héndilla dahá zar. Murad Rahman bái, enaró sáñte sáñte ítara hoitó sáñte, ehón already Bangladecor mazé tokoriban 7 bosór foijjonto ói giyói. Aijjó Rohingyare loi zaibo hoiyé na honó ekkán dece sóiyi gorí anar special bábe hotá hoiyé na héndilla zobordosti gorí tíyai enar mani ki Mog bagire rukiya na kessú gorí faijjé de yó nai. Aijjó military council ore yó hotábattári hoiyé na héndilla wafes nizor wottonor mazé loi zai di faijjé de héndilla yó nai. Ar tarare dakile yó héndilla no aiyé hoódde héndilla kessú hóbor onorattún. Ar Ar ítararé zodi héndilla Bormar torfóttu zodi honó uggúa zodi department e zodi dhaikké zodi hoó de óile Rohingyare loi zaibálla buli ítara aibálla ki no, no buli hoór, ítara aibálla monzur no de héndilla buli hoóinar. Aró lamba sófor 5 bosór foijjonto táka foribó de héndilla dahá de inolla buli hoóinar. Rohingyar ziín fuain ókkol iskul fori no faredde asé, tarare héndilla 10 kelas foijjonto refugee camp or mazé already iskul fori faribálla. Ar Rohingyar ziín fuain ókkol fonná foribó de asé, ine nizor decór mazé ham gorí fare de, nizor decólla tíya inar honókka mozbutor sáte ham gorí fare de héndilla elóm foraibálla buli hoóinar. Tara zibá Muhammad Khalil zibá asé, Doctor Muhammad Khalil zibá asé, íbar torfóttu elan goijjé de héndilla dahá zar. Hás gorí enar ítara hoitó sádde Rohingya ókkol ziín refugee camp or mazé asé, tarare cúndor gorí yátoba iskul fori faribálla, héndilla 10 kelas foijjonto nizor decólla buli hoó, nizor wotanolla buli hoó, kessú ham gorí faribálla buli hoó, héndilla tara héndilla kucíc goríbo hoódde, héndilla dahá zar. Ar zibá Tohid Husen asé, íbattu íbaye hoódde, fura duniyai aijjó foijjonto honókiya nozor diya nar, sói íbabe Rohingyare wafes foóñsai dibálla héndilla kucíc honíkiya gorédde nái. Muúntu tokoriban 2025 furaite furaite 2025 or bútore héndilla Rohingyalla buli hoó boiçók boiyenar, especial bábe fura duniyare zobordosti gorí hoóiyenar, héndilla gorí beggún ek sáte ek abasor mazé héndilla hotábattá hoóinar, finally gorí baade habas bannar sáte Rohingya ókkolore wafes foóñsai dibálla buli hoóinar, ar Bormar hókumotor loi enar boiyenar hotá hoibálla, ar Mog bagi ókkol loi ziín ehón zulum gorédde asé, hítarar loi enar boiyenar kessú hotá hoibálla, ar tara maramari bon goríbálla buli enar nizor decór mazé cánti amol aníbálla buli hoóinar íbaye Muhammad Tohid Husen íbar torfóttu hoiyé hoibó hoódde héndilla dahá zar. Morodor báiyain, hás gorí enar baáror dece añárálla beggúne mate, hás gorí enar añáráre sói íbabe honókiya Bangladecóttu wafes nizor decór mazé wafes zaibálla buli enar sói sói zai faribálla buli kucíc honíkiya no goré. Ítara UN ye gorédde dahá no zar, ar baáror decór ziín manúic ókkol mitingor mazé Rohingyalla mate de asé, iníyo hoódde héndilla dahá no zar. Tettolla hoódde morodor báiyain, zai faribó, zai faitté aró bicí lamba, mane ki, thaim asé, lamba sófor gorá foribó, lamba sófor gorí baade honó din zodi Allar hókum óiye hoilé nizor decór mazé, nizor wotánor mazé zai faribó de héndilla acá. Te morodor báiyain, beggún ekká dua goríba, hás gorí ehón Arkanor bútore ziín maa boin ókkol asé, beggún ekká dukkór halotor mazé, beggún ocántir halotor mazé, ehón halotor mazé eriya, hás gorí beggúne tará ekká cánti faibálla buli hoóinar. Ar maa boin ókkole zulum gorédde, tará zulumottu basai rakíbálla, zulumottu basi faribálla buli hoóinar. Ar ziín refugee camp ot asé, beggún ettefak ettehad táibálla buli hoóinar. Bái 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 boin beggún boni boni táibálla buli, zulumottu basibálla buli hoóinar, beggún ekká dua goríba. Toi aijja añárar hóbor eddúr, onora zodi faro dile video beci beci gorí share goríba, táke Busidongor mazé ziín 280 family manúic ókkolore héndilla Mog bagi zaite hoiyé de, inore selamotor sáte nizor farar mazé, nizor góror mazé tái faribálla héndilla beggún ekká dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad.